Na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na, hnub no peb tuaj muab ntses rau ntawm tus dej no. Tus dej no nws kuj me me xwb, tiam sis mas nws muaj ntses heev na. Peb muab pog nrad los, peb sawv mus no no lawm pog pem na. Kuv coj nej los peb sawv mus saib seb peb ho muab tau ntses li cas rau ntawm no na. Peb muab teb co rau ntawm no yom. Tab sis mas cov no mas peb tsis tau phais, ib co peb muab phais tag peb tso lub kas no lawm. Ho tsuas ntxiv no mas ntawm no mas yog peb tab tom peb los peb tseem yuav los noj su na. Peb tab tom ua su noj. Peb ci ib co ntses ntawm no na. Qhov no yog ib co ntses ci, peb tab tom ci. Hauv raj peb hau ib co thiab, lub raj me me pem, peb ua ib co pem thiab. Yog tias nej leej twg xav muab ntses no ho hu tuaj rau kuv, kuv mam coj nej mus. Kuv rov qab coj nej mus saib dua na peb tus dej na. Nws me me li no xwb, tiam sis mas ntses nws muaj ntau heev na. Tsuas ntxiv ntawm no, peb yuav los noj su na. Peb twb ci tau ib co ntses rau no ntawm.